Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyab Foom, xeem Kwm Hav Tawm, nyob hauv xeev Michigan tawm tuaj. Rov qab txug lub caij lub nyoog kuv tuaj rau ntawm peb lub xov tooj cua ntawm nuav, es lub caij lub nyoog kuv tuaj no ces yog muab tej nyuag xov xwm coj lug thaam saib rab ntsij tshwm sim nyob rau ntawm lub ntuj kws peb taab tom nyob ntawm nuav xwb. Es kuv zoo sab tau txais mej suav qhov dlhawv tuaj koom kuv ua ntu quas zug le ntawm nuav. Mej xaav maab moog laj ntsig hab nrug kuv nyob ib xuab moos rua yav tom ntej seb muaj dlaab tsi tshwm sim hab. Mej nquag tuaj ces kuv txhad nquag muab, yog mej nkeeg tuaj ces kuv nkeeg muab tuaj yam nkaus le. Thov caw mej suav dlawg ua sab ntev ntev nrug kuv nyob hab os. Qhov xov xwm kuv has tawm nyob rua ntawm Vientiane Times tawm tuaj moog nyob rua nub nua kag has tas thaum lub 7 hli ntuj vas thib 23 2018 ntawm nuav, kev nyab nyob rua hauv lub teb chaws Los Tsuas mas muaj kev pem si lug tshaj plaws le nyob rua ntawm zag ntawm nuav ntawm lub dam Nab Xes Noib. Ces Nab Xes Noib ntawd mas muaj qhov teeb meem qhov ntawd ces nyob rua ntawm Xias Pias, Cas Pas Xav tod, nyob rua ntawm Av Tag Pw. Ces thaum ntawd Av Tag Pw ntawd ces muaj cov xwm txheej tshwm sim has tas nus tswv saib lub Nab Xes Noib ntawd nws dlej kuj pais ntau qhov, tawg ntau qhov lawm. Ces thaum 3 moos yav tav su ces ceeb toom rua cov zej cov zog nyob rua nram qab teb has tas suav dlawg yuav tsum npaaj tsiv. Tub plag ntshis le thaum 5 moos xwb ces dlej ca le phwb ceev li ceev ceev li ceev tuaj moog rua ntawm puag tej zej zog huv tuaj quaj si ces cov laj mej pej xeem kuj tsiv tsis yeej hlo le os, rua qhov puab qheb tus dlej, tus dam kws Nab Xes Noib ntawd. Nab Xes Noib ntawd ces thaum puab muab qheb ces dlej lug ntau ceev dlhau ntawd cov laj mej pej xeem ca le tsiv tsis dlhau ces tuaj plag ntshis ces dlej nyob txhua thaj chaw taab huv tuaj quaj si le lawm lauj. Saib qhov twg los dlej, qhov twg los dlej ces cov laj mej pej xeem yeej npaaj tsis txhij kws qhov yuav tsiv le. Nyob rua lub moos Xab Nam Xais ntawd mas kuj tau lug moog paab cuam cov laj mej pej xeem nyob rua ntawm qab dlej ntawm lub dam Nab Xes Noib. Ces kws lam le puab yeej tau pum has tas zag nuav cov tuab neeg yeej npaaj khoom tsis tau le, kws lam has tas cov dlej tau nplwg tawm tuaj moog lawm ntawd mas ntshe yuav muaj le 5 lab tons dlej tuaj plag ntshis xwb. Ib phaav ntawm tus tuab neeg tag nrho cov kws raug pem sij ua tsib lub zej tsib lub zog nyob rua ntawm Av Tag Pw ntawd los yeej ntawm qab teb ntawd na mas raug nyab huv tuaj quaj si le mas yog ib zag kws txaus ntshai tshaj plaws le nuav. Zag ntawm nuav ces lub moos Xab Nam Xais ntawm khuem Av Tag Pw ntawd ces cov laj mej pej xeem kuj tau cov kev kws tau txav tu nrho yeej moog lug sib cuag tsis tau, cov dlej tau phwj ceev kawg nkaus le. Qhov xwm txheej kws tau phem heev tuaj plag ntshis xwb cov dlej tau lug moog quav tag nrho tej vaaj tej tsev nws sab txug ncua ib nrab tsev, tej lub tsev nws pluj kag le lawm. Cov laj mej pej xeem tsiv tsis yeej ces ib txha kuj tau nce mus rau saum tus tsev, ib co kuj mus nce cov ntoo luj, ib co kuj tau nce cov xaim fais fab, cov ncej fais fab mus nyob saum tej huv tuaj quaj si ntawm tsib lub zog. Tam sim nuav ces cov laj mej pej xeem tseem muaj coob leej ntau tug khuam rua sau tej ntsis ntoo ntawm cov ruv tsev mas puab tseem coj phuaj lauj, tej ntawd nkuam coj mus tog seb puas muaj cov tuab neeg khuam los rua qhov twg. Ntseeg tau lawm has tas zag ntawm nuav txuj kev pluj kev tuag mas yuav tsum muaj xwb xwb le. Thaum dlej tau phwj ntawd cov quas puj me nyuam ntawd puab tsis tau tau caij phuaj ib zag los caij nkoj. Thaum puab nce mus rau saum cov nkoj ntawd ces suav dlawg qaij moog qaij lug ces cov nkoj ntawd kuj tau nchuav tej quas puj me nyuam raug dlej muab nyab yeej pum le ntawd lawm, tiam sis puab kuj tsis tau tau muab tau tus number has tas kev pluj kev tuag yog coob los tsawg, tab sis ntseeg tau has tas yuav tsum muaj kev pluj kev tuag xwb. Cov dlej no tau phwj kag lug ces cov dlej no tau lug moog quav puab tej tsaj kws puab yug los puab tej vaaj tsev, puab tej khoom ua noj ua haus, puab tej ris tsho, yeej muab quav ua nws tu lug mus rau nram qab dlej huv tuaj quaj si le lawm. Kuv kuj txhawj xeeb has tas cov tej num tej tswv yuav mus ceeb toom rau puab sai ua luaj, ceeb toom tam sim tso dlej tam sim ces dlej cov phwj tam sim ces puab npaaj tsis yeej, muaj tej tug twb tsis tau hnov cov lug ceeb toom ces dlej twb phwj tuaj moog lawm. Ces zag no kev pem si mas lug kawg nkaus nyob rua ntawm lub moos Xab Nam Xais. Ces puab kuj tau coj ib txha tuab neeg coj los mus nyob rua huv Phab Qab Lab, rua ntawm cov tsev kawm ntawv, rua ntawm cov tsev tej qhov chaw kws yog nom tswv le no los mas nyob rua ntau ntau thaj chaw nyob rua ntawm lub moos Xab Nam Xais ntawd mas tam sim no puab kuj tsis tau paub has tas yuav muab mov muab dlej muab zaub muab mov hov tug lug noj nyob rua ntawm kheem av tau pw ntawm Nab Xiam Pias ntawd los tau kuj tau phwj tuab yam nkaus os. Ces tam sim nuav cov laj mej pej xeem ntawd kuj tau tsiv coj los moog nyob rua ntawm moos Xais tuab yam nkaus. Ntawm cov lug ua puab kuj tau thov kuas nom tswv ca le xa zaub xa mov xa dlej xa ris tsho mus rau puab no. Nav nthuav cov me nyuam yaus kws nyob rua huv zej huv zog phwj dlej phwj ntawd ces puab kuj tsis muaj ris tsho nav thov puab taab tom laj qaab ces ca le tsim laj qaab le lawm, cov taab tom mus dab tsi nav cev twg ces tau cev ntawd xwb. Ces tam sim nuav cov ntawm nuav mas tsis yog tshwm sim zoo le nuav xwb, nyob rua ntau ntau thaj chaw thoob pes plawg ntawm lub teb chaws Los Tsuas muaj cov xwm txheej zoo le ntawm nuav tau tshwm sim, cov xwm txheej tau tshwm sim zaj ntawm nuav mas ua rua cov laj mej pej xeem nyob rua sab qab teb kuj tau muaj kev quaj ntsuag ntau kawg nkaus. Tam sim nuav puab taab tom sib nrhav seb muab npe saib yuav yog pes tsawg leej pes tsawg tug kws tau pluj tau tuag lawm. Cov nub puav tom ntej no tej xov xwm rua has txuas ntxiv qhov nuav no ces kuv mam muab rov qab coj lug txuas ntxiv na. Mas cov tsev kuv saib huv mas yeej nyab sab kawg nkaus le os, tej lub tsev tshuav qhov muag tsev xwb, tej lub yog puab ua sab sab ces tsis tsaav lawj no ces tej li kws tsib rau mev sab tag hov ces sab kawg nkaus le na. Pluj tuab neeg rau sau le lub zej lub zog nyob rau cov chaw qeg chaw sab ces kuj yog nqus thas mas das, tab sis cov nyob rua cov chaw zoo le ntawd ces kuj raug kev pim sij kawg nkaus. Xov xwm kuv has txuas ntxiv nyob rua huv RFA tawm tuaj moog nyob rua huv moos Phu Khuv kheem Xias Khuam kuj muaj ib qhov xwm txheej zoo le nuav, naag kuj tau lug hlub hlub heev tuab yam nkaus ces cov vaj tse kws ua nyob rua kis zeb kis tsuas kis haav ces aav kuj tau tuv toj pob ces aav tau nphau aav tau lug tsuam ib lub tsev kws ib khub nas this kws nwg puab kuj tsis tau paub, puab kuj tsis tau kam kha lub npe has tas nwg yog leej twg hab leej twg, ib khub nas this tau raug aav lug moog nas tuag rua qhov lub cov aav ntawd ca le nphau lug tsuam kag ob tug lub tsev ces thaum ob tug tseem pw tsaug zug los tseem nyob huv tes tej ua tug yeej tsis muaj lub caij nyoog tawm hlo le. Ntau ntau lub tsev nyob puag ncig ntawm tej kis zeb kis tsuas ces kis roob ntawd mas nyob rua qhov kws dangerous kawg nkaus le. Tam sim nuav naag kuj tau lug hlub hlub hab naag kuj tau lug ntau heev, cov aav kuj tau phom kawg nkaus le. Tab sis tej nom tej tswv kuj tsis tau has le caag has tas kuas puab tsiv los puab tsis tsiv, suav dlawg tseem nyob yam kws tsis ntshai le. Thaum ib qho xwm txheej tau tshwm sim le ntawd ces suav dlawg tsuas paub tha lub qhov tuaj moog saib xwb, tab sis puab yog Moob nws Moob tas qhov nuav yog ua npam ua npug, yog pes ven pes kam no, tab sis tsis paub tas dlej lug ntau tag npaum le ntawd los yog khaum lauj, nws tsis hlub cov laug lauj no los mas yog. Ces tam sim no cov xwm txheej ntawm nuav hab tshwm nyob rau ntawm moos Phu Khuv, ces lam tej teb nyob rau ntawm moos Pem Xias Khuam kuj muaj cov xwm txheej tuab yam nkaus. Ntawm moos Pem Xias Khuam ces naag kuj tau lug hlub, kuj tau muaj kev tej kev ntawd txav taab nrho tub taab nrho moog lug cuag tsis sib tau le lawm rau qhov dlej tau lug phwj ntau thaj chaw heev. Tes ntawm cov laj hab cov teb lug moog rau ntawm tej vaaj tej tsev kuj ntau ntau lub kuj tau raug nyaab ua tuab quas si. Tam sim lub teb chaws Los Tsuas mas naag npau nphwv xwb os. Thaum naag npau quas nphwv le ntawm nuav no ces ntau ntau thaj chaw kuj tau raug kev pim sij puas tsuaj zoo le ntawd ntag. Nyob rau Luam Npas Npas qhov xov xwm kuv has le nuav tawm tuaj moog has tas huv Luam Npas Npas kag nyob rau lub vaj Cum Kub Luam Npas Npas ntawd no ces kuj muaj cov ib co tub sab tau tuaj nyag puab cov no mlom kub kub ntau puas xyoo taag lug lawm, muaj tsib tug mlom nyob rau ntawm lub vaj. Tab lub vaj ntawd yeej muaj cov camera caw huv tuab quas si le, tab sis lub caij nyoog cov tub sab ntawd tau tuaj nyag no ces yog lub caij nag lug tau hlub hab tsaus ntuj, tiam sis yeej tsis muaj leej twg zuv lub vaj ntawd. Kuv ntseeg tau lawm tas cov camera kws puab tau muab tsaws rau ntawm lub vaj hov mas yuav paab cuam tau no, tab sis puab mus saib cov camera no thaij tsis tau ib txhais thuab khaws tsa li, mas puab kuj tsis paub has tas tam sim nuav tub ceev xwm tav nto tau qaab tau lwm seb yog paab pawg tuab neeg twg cia li xuas tsheb tuaj nyom kag puab cov noj dlaab tooj dlaab mlom ntawd coj moog muag lawm vim has tas ntawm Luas Npab Npaas ntawd ob peb xyoos taag lug lawm mas yeej tshwm sim plaub zag lug lawm no na, ntawm plaub lub vaj. Ntawm Luas Npab Npaas muaj cov mlom dlog hau qub qub ntawd ntau ntau heev li, ces cov tuab neeg nyag ntawm nuav ib txwm yeej nyag coj mus muag rau txawv teb chaws zoo nqe kawg nkaus li. Ces tam sim nuav nyob rau lub vaj Coom Kub ntawm nuav kuj tau lug moog coj puab cov hu sam dlog hau ntawd raug lug taag lawm ces cov noj mlom ntawd tau raug nyag taag ua tab sis puab taab tom taug lw qaab taug lw tab sis txwj li lawv tub sab tau nyag ua ntu quas zug lug yeej tsis tau tau muaj leej twg yuav raug nteg coj lug cuab coj lug khi hlo li. Khwv lam has tas zag nuav cov tuab neeg tau nyag cov dlaab tooj dlaab mlom ntawm nuav los ntshe yuav nteg tsis tau tuab yaam nkaus lawm hab no. Ces mam li taug qaab taug lw mus ntxiv seb puas yuav muaj tsaab peev xwm yuav nteg tau hab, yog nteg tsis tau los kuv kam lam has mas dlaab tooj dlaab mlom hab xwb, nyaj yuav tsis ua li cas, puab tua lwm tus los yeej tau, nchuav rau lwm tus los tau. Nyob rau nab qhov Vias Cas, Vias Cas Times puab tau has tawm li ntawd nuav tawm tuaj moog has tas nyob huv nab qhov Vias Cas tam sim nuav muaj ib co tuab neeg nyag ua paib muag, ces yog leej twg yuav cov paib ntawd coj lug mus nthuab rua puab cov tsheb no ces txhum txuj kev li kev cai hab no na. Ces tam sim nuav leej twg nyob rua Vias Cas los teb chaws Los Tsuas mas cov no paib tsheb kws dlaag ntawd yeej muaj muag nyob online tub si hab, mas yog leej twg yuav no ces kom ceev faj tsa ib ntsis rua ho yuav tau cov paib cuav ces rua ho yuav raug nteg. Peb ntau ntau yuav tsum tau mus yuav cov paib ntawd ntawm lub kab xuam nyuam tha mas txhaj li yog txais paib tseeb tseeb nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas. Yog lam tau lam yuav li ntawd no ces yuav tsis raug kev li kev cai. Tam sim nuav tub ceev xwm taab tom taug lw saib yuav nteg puas tau cov tuab neeg ntawd coj lug moog teem lub txim los tsis tau. Ces peb mam taug lw taug qaab mus ntxiv saib tej xwm txheej kws tau tshwm sim nyob rua lub teb chaws Los Tsuas es yuav ua li caag tau nyaj ua li caag es nplua nuj no ces puab yeej ua ua ntu quas zug lug tseem yog ib yam dlaab tsi los xij li na. Lub teb chaws Los Tsuas mas puab yeej nyaj ua li ntawd hab os. Xov xwm kuv has li ntawm nuav txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas puab xaiv tau ib tug ntxhais zoo zoo nkauj kws yog sawv kev ntawm lub teb chaws Los Tsuas moog nrug nplaj teb nuav sib xeem ua Miss Universe nyob rua huv ntawm lub nplaj teb nuav, nwg hu ua Nang Om Anub. Ntawm nuav mas nwg kuj yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus nyob rua lub teb chaws Los Tsuas mas qhov requirement mas yog 1 mev 60 rau saud mas nwg txhaj li muab tau. Ces ca saib zag nuav tus nuav nwg yuav moog sawv kev lub teb chaws Nplog puas muaj tsaab peev xwm yeej lub mus kub rua lub teb chaws Los Tsuas no na. Mas Nplog kuj ca sab has tas Nplog kuj muaj ntxhais zoo nkauj kawg nkaus, mam li coj mus xeem saib xeem puas tau li cas. Yog li cas puab twb muaj ntxhais nkauj ntsuab, puab yog tsis xuas tus ntxhais nkauj ntsuab moog xwb, rua qhov yuav mus xaiv tus ib tug taag hab, tus hov tseem zoo tshaj tus kws twb xaiv tau lawm los? Qhov lug lug noog mas yog li no, qhov nuav yog kuv noog xwb os, yeej tsis muaj leej twg teb kuv rua qhov tas Nplog nyob reb dlhau lawm. Ces kuv muab tham li no xwb, peb txhaj muaj lug tham ntau has tas yog li cas lub teb chaws Los Tsuas no twb muaj ntxhais nkauj ntsuab qaab teb ti qaum teb li, es tsis muab cov ntxhais nkauj ntsuab no coj lug mus sib tw hab. Cov ntxhais nkauj ntsuab tus twg yog tus kws sawv kev lub teb chaws Los Tsuas, tus ntawd yog tus kws muaj feem xyuam yuav sawv kev lub teb chaws Los Tsuas. Yog li cas cas tsis muab tus ntawd coj mus training es xa tus ntawd moog xwb, es tus ho yuav rov qab lug mus xaiv dlua ib tug es tus ntawd li mam sawv kev lub teb chaws Los Tsuas. Txuj kev ua dlej ua num no txawv kawg nkaus li na. Tso rau peb suav txhais xav saib qhov ua li ntawd puas yog los tsis yog hab. Xov xwm has nyob rua lub teb chaws Nyab Laj kuj yog muaj cov xwm txheej zoo li no tshwm sim. Teb chaws Nyab Laj nag kuj tau lug hlub kawg nkaus li na. Teb chaws Nyab Laj muaj kev phem sim kuj yog muaj rua qhov toj roob hauv pes nyob rua sab ntawm qaum teb, teb chaws Nyab Laj mas cuam kawb cuam kwv kawg nkaus li ces dlej kuj tau nphau quas npwg, ces dlej tau nyab ntau qhov aav kuj tau lug tus tau pob, ces kuj nyab laj mej pej xeem tam sim no muaj 20 leej tau pluj tau tuag, 13 tug tau pluj li los nrhav tsis tau, tam sim puab tab tom nrhav tej zag ntshe av tsuas los muab txhub los muab log tag ua tuaj ua si li lawm. Ces nyob rau lub teb chaws Nyab Laj ntawd mas txij lub 6 hlis ntuj txug ncua lub 11 hlis ntuj mas neeg yeej hlub hlub li ntawm nuav, txhua txhua xyoo av yeej tus tau pob dlej yeej tau nyab, ces yeej muaj kev pluj kev tuag li ntawm nuav. Es coj mam li rov qaab taug lw mus ntxiv seb puab puas yuav nrhav tau cev tuag ntawd mus rau yav tom ntej. Philippines los kuj muaj cov xwm txheej tuab yam nkaus, nyob rau ntawm Philippines neeg kuj tau luv hlub kawg nkaus li na, ces tsib tug kuj tau tuag kag hab ntag. Ces kuj muaj li 700 tawm phav tus tuab neeg dlej kuj tau lug nyab puab tej vaj tej tsev hab nom tswv tau mus rescue puab coj puab lug moog nyob rua ntawm nom tswv cov shelter nplawg quaj ntag li. Nom tswv kuj tau pab faib zaub faib mov faib ris tsho faib vij tsam rua puab zoo nkaus li cov tuab neeg thaj nam tawg rog li. Tam sim nyob rau teb chaws Philippines los kuj muaj tej teeb meem zoo li ntawd tau tshwm sim ua ntu ua zuj lug. Ua yau, teb chaws tid zog xyoo nuav mas yog thawj xyoo kws kuv pum dlej nyab ntau tshaj plaws li hab, ces yuav tsis tau tias yog taag tam sim nuav na. Yog peb mam li taug lw mus ntxiv saib tej xwm txheej yuav tshwm sim li cas ntxiv rua mus rua yav tom ntej hab. Xov xwm kuj has txuas ntxiv nyob rua huv lub teb chaws Amelikas nuav tawm tuaj los yog nyob rua tim Kaus Lim Qab Teb tawm tuaj, tus nais phoo kws nyob rua sab ntawm pab pab Asia, Richardson, kws yog ib tug kws saib rua sab ntawm qaum teb ntawd tau has tawm li ntawd no tawm tuaj moog has tas saib li tej nub qub nyeg hab tej satellite tau ntes ntawm Kaus Lim qaum teb ntawd mas Kaus Lim qaum teb kuj tsis lug moog pw tab has hab zoo nkaus li puab kuj tsis khwb vais qhov ua nuclear pes tsawg lawm hab. Yuav nkaus li yawg Kim Jong Un ntawm nuav nws kuj yog ib tug fwm tsaab kev li kev cai kws lug moog xees txhaj nyas nyob rua lub 6 hli ntuj vas thib 12 2018 teb chaws Singapore ntawd kawg li. Yog has tas yog nws continue ua li ntawm nuav moog no ces tej zag txuj kev xees txhaj nyas nyob rua lub 6 hli ntuj ntawd yeej yog ib qho kws yuav lug mus dlawm tso tau txuj kev phooj kev ywg hab txuj kev sib hum xeeb nyob rua ntawm pab pab Asia. Mas tau rau lub vas thiv lug ntawm nuav lawm, Donald Trump kuj tseem has tas tseem saib saib lub teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd nws puas yuav muab nws cov chaw sim foob pob ntawm tej kaw hab muab tej chaw nyob rua ntawm Kaus Lim qaum teb ntawd es yuav tsis xob tsum tseg hab saib seb nws puas yuav lug fwm tsaab kev li kev cai nyob rua huv lub 6 hli ntuj tau lug moog xees txhaj nyas. Mas nyob rua huv lub teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd no ces kuj yog muaj xuv xwm zoo li nuav tawm tuaj moog ntxiv lawm, tab sis Kaus Lim qaum teb mas lawv le kev soj ntsuam lug ntawm teb chaws Australia cov koom UN tau lug nkag mus rua ntim Kaus Lim qaum teb txij li lub 6 hli ntuj es tau xees txhaj nyas nrug Donald Trump ntawd ces kuj tau qheb kev rua txawv teb chaws tuaj mus soj ntsuam, mas lub teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd muaj ib co tuab neeg tseem ua qhev noj mov xwb, xws li cov slave ntawd mas yog 2.6 million tus tuab neeg nyob rua huv, yog lub number ib kws tseem muaj tuab neeg lug ua qhev noj mov es tau chaw pw nkaus nkaus xwb no na. Mas yog lub number ib nyob rua nplaj teb ntawm nuav, ntseeg tsis tau has tas Kaus Lim qaum teb ntawd yuav yog ib lub teb chaws kws tseem muaj tuab neeg lug mus ua qhev noj mov no los mas. Ces xuv xwm kuj has li ntawd tawm tuaj moog. Xuv xwm nyob rua pab pab Asia, teb chaws Los Tsuas ces tseem muaj li ntawd xwb. Qhov ntawm nuav yog lug tshaab tawm los yog lug khos xas nas ntawm peb lub xov tooj cua ntawm nuav. Ceeb toom rua peb Moob kwv tij neej tsaa suav qhov rawg, mej cov caum kuv ua ntu quas zug ntawm Milwaukee ntawm peb nyob ntawm nuav nyab Tuam Hawj nrug rua nwg quas puj kuj muaj ib lub tab laj ntau kub, sawv nyaj sawv kub, sawv tes sawv ceg dlaab, lug nplhaib nyaj nplhaib kub, kws lug sib yuav los nplhaib li kws koj nyam koj qha tau, has tas koj nyam li caag muaj rab peev xwm yuav ua tau lub nplhaib lawv li koj lub sab nyam, hab muaj rab peev xwm tso kag lub pob zeb kws koj xaiv rua ntawm lub nplhaib kws koj nyam ntawd hu tuaj quas si, hab ob tug kuj ntxuav cov sawv nyaj sawv kub kws nwg dlub dlub nwg qub qub lawm, yuav ntxuav kuas tshab tshab zoo li qub tuab yam nkaus. Tsis taag li ntawd yuav ntxuav tau Tej nplhaib nyaj nplhaib kub kuv rov qab ntshab kub kiv li qub. Ob tug kuj pauv hloov battery rau lub moos tau yam nkaus. Yog leej twg lub moos nws tsis dla lawm, lub battery tau taag lawm, ob tug pauv moos, pauv battery rau lub moos uas tuaj ua si, txhob ua sab dleb. Ob tug nyob nroog Milwaukee ze ze ntawm txoj kev 94 xwb, hu kag tau ntawm tus number 414-238-8055. Rov qab has dlua, 414-238-8055. Has lug Moob xwb yooj yooj yim tau tau, txhob ua sab dleb. Peb Moob yuav muab nqe pheej yig rua tug Moob ntag. Tsuas ho tuaj moog txhawb nqa ob tug hab na, ob tug ib txwm nyob rua thaaj chaw ntawd yeej lug ntev ntev le lawm os. Kuv muaj khej, muaj dlub, muaj me, kuv nquag tuaj moog txhawb nqa ob tug, ob tug tub nyob tau 20 tawm xyoo ntawm Milwaukee ntawd lawm. Muaj sawv kub yuav coj tuaj pauv los yog tuaj ntaus tuaj tshab los kuv tau tuaj yam nkaus le na. Rov qab has tus number dlua na, tsam muaj tus ho sau tsis yeej hab, tus number nyaj tuam hawm nrug rua nws tus quas puj yog 414-238-8055. Hu kag tau los yog mej hu tau tus number tuaj rua huv lub xov tooj cua Moob koom haiv ntawm nuav los kuj tau, 206-402-0830, 206-402-0830. Ces mej tawm suab nrug nyaj tuam thaam nuav ces nws zoo sab yuav paab suab qhov tsaag os. Ok, kuv has ntev qoos loo lawm, ces kuv muab qhov xov xwm no coj lug txuas ntxiv txug ntawm lub teb chaws Amelikas hab txawv teb chaws coj lug mus nyob ua ke rua taag sim nuav. Lub teb chaws Iran tus President Rouhani tau tshaab le nuav tawm tuaj nyob rua BBC News tau has tas Amelikas hab lub teb chaws Iran ntawd mas yeej yog hawv kuv qeej yuav lug mus ua tsuv rog. Yog has tas Iran hab Amelikas lug mus ua tsuv rog mas tsuv rog yuav luj heev, yuav cheem tsis tau le. Tom qaab nws tau hawv kuv qeej li ntawd tawm tuaj, peb tus President Donald Trump mas tas mej yuav tsum tsum kag na, mej tsis xov, dlaag dlaag tsis xov threat peb, xob peb Amelikas mas yog tsis yooj yim, yog mej ua rog nrug peb Amelikas ntawm nuav mas yuav nyaav heev hab mej yuav tau them qhov nuj nqe ntawm nuav mas yuav kim kawg nkaus, you have to pay the price. Yog ib qho kawg nyaav kawg nkaus le. Tuav lub tshej hawm ntawd Mike Pompeo tau has tawm tuaj moog has tas tsis, peb Amelikas ntawm nuav yeej tsis tau txaus ntshai lub teb chaws Iran ntawd ib qho lub ntiv luaj rau hlo le no na. Mej cia li lug yoog txuj cai es lug nyob le lwm lub teb chaws nyob normal nrhav normal, txhob thaab thaab plaub, txhob nrhav nrhav plaub. Yog ua rog nrug peb Amelikas ntawm nuav mas mej yuav txaus ntshai heev. Peb Amelikas yeej tsis ntshai hlo le, peb yeej paub lawm has tas mej tsis tau peb tua no los mas es txhob sim nrug peb Amelikas ntawm nuav ua rog. Amelikas ntawm qhab na Donald Trump ntawm nuav mas tsis yoog hlo le na, has tau khawv tuaj tes nws tua tuaj nthi xwb. Rua qhov tam sim nuav President Donald Trump paub has tas yuam tau kau li qaum teb lawm, tam sim nuav nws yuav tsum siv nws lub hwj chim ntawm nuav coj lug mus yuam lub teb chaws Iran ntawd kuas yuav tsis tau lug fwm txuj cai le tsab ntxhas nyas ib txwm tau xees ntxhas nyas, tsis yog xees ntxhas nyas dlawb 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 es tso cai rua nws ua xwb. Ces Donald Trump yeej hawv nyaav kawg nkaus tawm tuaj moog. BBC News kuj has tawm tuaj txuas ntxiv ntawm lub teb chaws Afghanistan ces kuj muaj ib lub nplaum kuj tau tawg yaam muaj ceem kawg nkaus rau ntawm ib lub nyuag taj laj kws nyob rau ntawm tshaav nyob hoom International Airport ntawd. Thaum lub nplaum nuav tau tawg ntsag tag nrho tom qaab ntawd 16 tug tau tuag, 60 tawm leej kuj tau raug mob ntsaaj ua es yog ib lub nplaum kws muaj zuj hab muaj ceem kawg nkaus, suav dlawg mas ntshai kawg nkaus. Tug kws tsis quav twj ywg los muaj le lawm, suav dlawg mas plab rau ub rau no mas qw nplawg puag nta rau qhov txhua qhov chaw le. Tam sim no yeej tsis tau muaj leej twg lees paub lub nplaum tau tawg ntawd le, hab leej nyob ntsag twb tu le. Tsis paub has tas lub nplaum no tawg tag lawm seb cov xwm txheej nuav leej twg tsuas ho yuav khaav theeb yuav ua tau le caag. nej cov caum kuv nyob rau nag hmo no ces qhov xov xwm no tub has li ntawm no tawm tuaj moog has tas nyob rau Israel hab cov Hamas ntawd ces Israel kuj tau mus tua li 40 thaj chaw, 15 thaj chaw ntawd ces yog qhov chaw ca tej rag phom hab yeej tsis tau hlawv foob pob tej tuaj moog rua ntawm Israel. 25 thaj chaw mas qhov chaw puab ib txwm yeej tau train ning puab cov laib ntawd na. Ces ntawd ces teb chaws Israel txuas nyob hoom mus tua yaam kws muaj tseem kawg nkaus. Israel yog ib lub teb chaws nwg tuag ib leeg xwb mas lub teb chaws tod yuav tsum pauj caum caum pua pua leej xwb na. Tab sis Palestine hab li cas puab tuag plaub leeg ua raug mob coob kawg nkaus lawm hab. Tab sis puab kuj tsis kam lees paub rau qhov tas tuag coob hwv hab raug mob coob hwv ces ua rua lub teb chaws Israel ntawd tau plhus. Yog li ntawd puab has li tsis kam has pes tsawg tawm tuaj mog. Ces peb mas noog mus ntxiv saib lub teb chaws Israel hab Palestine ntawd mas yeej yuav tsis muaj ib hnub tug li na, yuav ua li no ua li no, yuav sib tua moog ua kawg ntawm lub nplaj teb ntawm no xwb os. Xov xwm kuv has li nuav txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua huv Mexico na, tus president tshab kws xaiv tau taag sim no yog Lopez ntawm nuav tau has tawm li no, nws tawm tuaj hab nws tau ua xya nplooj ntawv xaa tuaj rua peb tus president Donald Trump nyob rua tim tsev dlawb, mas nws has li ntawm nuav kuas lub teb chaws Amelikas ntawm nuav koom tes nrug lub teb chaws Mexico ntawd tsim tsaa kuas zoo tshaaj qhov qub. Nws sawv lug ua nom lawm ces nws yuav txug tej se nyob rua huv lub teb chaws Mexico ntawd, xws li cov tuas txhab nplua nuj muaj txag, nws yuav txug cov se ntawd kom cov tswv ntawd txhad li yuav tau tuab neeg lug mus tej ua num nws lug mus copy Donald Trump na. Ces nws yuav txug cov se ntawd hab nws yuav lug mus txug tej nyaj txag kws tej nom tej tswv kws tau lug mus ua dlej ua num ntawd cov nyaj txag ntau xwb lawm. Mas nws muab txug es muab tej nyaj ntawd ces lug mus paab cuam laj mej pej xeem hab lug tsim cov program es paab cuam tej laj mej pej xeem. Nws xav kom lub teb chaws Amelikas nuav yuav tsum tau koom tes nrug lub teb chaws Mexico, paab kom Mexico ntawd tej muaj noj muaj haus hab lub teb chaws ntawd muaj hauj lwm ntau. Tsis tas li ntawd, nws xav kom Donald Trump ntawm nuav yuav tsum paab rua South America ntawm nuav hab es kuv cov tuab neeg nyob nraag tej puab cov teb chaws ntawd muaj tej muaj num muaj noj muaj haus, txhob muaj laib, txhob muaj cov drug dealer ntau ntau li ntawm nuav. Ces yog thaum muaj ntau ntau li ntawm nuav ces cov tuab neeg ntawd ntshai, cov tuab neeg ntawd tsis muaj dlej muaj num, cov tuab neeg ntawd yuav tsiv tuaj ces yuav nkaag rau Mev ces mam li hla ntawm Mev tuaj rua Amelikas, ces yuav txwv tsis tau cov tuab neeg nkaag tuaj rua lub teb chaws Amelikas. Yog cov teb chaws individually ntawm nuav rua ho muaj laj muaj kaam uas muaj noj muaj haus lawm ces tej laj mej pej xeem yuav tsis tsiv tuaj pes tsawg, mas kom lub teb chaws Amelikas ntawm nuav yuav tsum tau koom tes nrug lub teb chaws Mexico hab tus president tshab taag sim nuav lug moog paab cuam kom lub teb chaws Mexico ntawd zoo zoo rua yav tom ntej. Nws yuav lug moog tuav lub teb chaws Mexico li rau lub xyoo rua yav tom ntej ntawm nuav mas koj meej meej pem pem hab kuas tau zoo nyob tau zoo noj moog. Xov xwm kuj has li ntawm nuav tas Donald Trump, Obama ntawm nuav ces thaum txij li yawg Donald Trump tau mus ntsib yawg Putin nyob rua tim saab Europe tid no ces cov laj mej pej xeem kuj tau nquas hu hab txhawj xeeb hab tawm tsaam yawg Donald Trump txuj kev has tas lub teb chaws Russia ntawd tub tsis ncaj ncees tau moog txeeb lub teb Ukraine ntawm Crimea ntawd coj lug moog ua puab lub teb chaws lawm es yog li cas es Donald Trump tsuas ho yuav moog koom tes hab Donald Trump yeej tsis has ib lu lug nchaav txug qhov nuav hab tsis has lug ib lu lug nchaav txug qhov txuj kev kws has tas txuj kev xaiv nom xaiv tswv ntawm lub teb chaws Amelikas xyoo 2016 es lub teb chaws Russia puas tau cev tes koom tes tuaj moog kib laj kib koom kom Donald Trump muaj yeej ntawd le. Ces yog tuab neeg sawv tawm tsaam qhov Donald Trump ua li ntawm nuav hab Donald Trump has tas txuj kev kws yuav qheb lag luam rua lub teb chaws Russia yeej tsis tau tso tso xoob, tseem nyob li qub, ces tseem nyob li chaw. Tuab kho lug cov teeb meem tau tshwm sim nyob rau Crimea, lub teb chaws Ukraine ntawd thaum xyoo 2014 hov mas tsis yog Donald Trump qhov hauj lwm, thaum ntawd yog President Obama. Yog li cas thaum lub caij lub nyoog ntawd Obama tsis xa thab ham mus tiv thaiv, yog nws ua nom tswv rau lub caij lub nyoog thaum xyoo 2014 ntawd, ces nws yeej xa thab ham mus tiv thaiv ntawm Crimea lawm, ces lub Crimea ntawd yeej tsis poob. Lub caij lub nyoog thaum cov election nyob rua xyoo 2016 ntawd, Obama tub paub has tas yog muaj cov tub neeg lug mus nyag suab hab khib lav rua Donald Trump. Yog li cas Obama rua tsis has lug hlo le, rua Obama ntshai, Obama xaav lawm has tas ntshe Bill Clinton yuav yeej lug ua nom ua tswv, mas puab ca sab has tas Bill Clinton yuav yeej, tsis necessary kws yuav lug moog tawm tsaam yawg Donald Trump hlo le. Tom qaab cov tub neeg tau sawv lug moog tawm tsaam ua ntu quas zug lug le los Nelson kws yog ib tug nom tswv txawm tau has tawm tuaj moog has tas lub xyoo 2018 kev xaiv nom xaiv tswv nyob rua lub November yuav lug tam sim no los ntshe Russia yeej yuav nyag suab tub yaam kaum, tab sis puab kuj tsis qha tas nyag rua Democrat Republican na. Ces tam sim no puab ntseeg tau lawm tas Russia ntshe Russia yuav cev tej tuaj moog tub yaam nkaus. Cov peb mam taug qaab tau lwm mus ntxiv seb Russia puas yuav tau lwm le hov tag mas. Ces tus neeg kuj tau sau tawm tsaam Donald Trump, tab sis txuj kev kws puab yim sawv tawm tsaam ntawm nuav puab lug moog soj ntsuam laj mej pej xeem nyob thoob pij plees ntawm lub teb chaws Amelikas thov kws yuav tau nrug lub teb chaws Russia sib tawm tsaam ntawd. Nws tas txuj kev yuav raws tso tau lub nplaj teb ntawm nuav yuav tsum yuav ua phooj ua ywg rua lub teb chaws Russia tsuv raug zag thib peb txhaj tsis tshwm sim xwb. Qhov tsuv raug zag thib peb tshwm sim yuav tsum yog lug ntawm Russia hab Amelikas. Yog le ntawd ces phooj kev ywg lug ntawm Russia hab Amelikas yuav tsum yog phooj ywg zoo. Tom qaab puab soj ntsuam thoob pij plees ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm nuav kev tub neeg sawv tawm tsaam qhov moog ntsib yawg Donald Trump ntawd, yawg Donald Trump qhov approval es ua president hab yam zoo tshaaj qhov qub, cov tub neeg hab yam nyam Donald Trump tshaaj qhov qub lawm hab no na. Ces Susan Rice kws tus puj dlub kws tus tib pw xa ntawm Obama txawm moog has txuas ntxiv tawm tuaj moog tas qhov kws lub teb chaws Amelikas es thaum yawg Putin hab Donald Trump ob mob tus tau moog sab laj nyob lub xyaa hli ntuj vas thib 16 ntawd mas yuam txuj kev li kev cai lawm. Qhov yuam txuj kev li kev cai mas muaj ob tug tub neeg txhais lug hab Donald Trump, Putin puab xwb, tej no mas txhum kev li kev cai lawm, tsim nyog yuav tsum muaj cov nav kas moos, cov advisor nrug Donald Trump, mas yuav tsum muab cov lug ob tug mus sib tham ntawd coj lug moog qha tawm rua kom suav qhov tseem paub. Yog li cas ca le nyag kev li nuav xwb, ua rua khab naj lav thab npas DMC yog Democrat ntawm nuav xaav coj tus translation coj lug moog teem txim nyob rua xab pha lug moog question, kuj lug moog qha saib cov lug Donald Trump hab Putin ob tug sib tham ntawd yog tham moog li cas hab txuj kev koom tes zoo li cas. Tab sis phav GOP has tas no, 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 qhov nuav puab ib qho yuam kev hab txhum txuj kev li kev cai. Nwg rua yog ua dlej num lawv le tsis dlawb tau xaj xwb, tsis tsim nyog phav Democrat ntawm nuav yuav coj nwg coj lug moog nyob rua lub hot seat coj lug moog question zoo li ntawd. Yog ib qho txhum txuj kev li kev cai. Yog leej twg yuav lug moog txhais lug rua yaav tom ntej no mas, yog lug ua li ntawd ces yuav tsis muaj twg kaam lug ua dlej ua num le, qhov twg los yog plaub, qhov twg los plaub. Ces puab kuj lug sib tawm tsaam zoo li ntawd na. Nyob rua lub teb chaws Amelikas no mas kuj rhuav kawg hab os. Nyob rua lub teb chaws Syria ntawm no ces BBC News nyob rua Voice of America kuj has tawm tuaj nyob rua Syria, Trump los Putin puab tau lug has tas kuj nov suab tawm tuaj moog has tas yawg Putin hab yawg Donald Trump ob tug lug moog kuv mem tes yuav xa le 1.7 million tus tuab neeg tsiv ua tuab neeg thab nam tawg rog ntawm lub teb chaws Syria rov qaab moog yuav has rua Assad kuas rov qaab muab puab tej vaaj tej tsev tej laj tej teb rua cov tuab neeg thab nam tawg rog kws tau tsiv tawm ntawm lub teb chaws Syria rov qaab muaj feem xyuam rov qaab moog nyob rua lub teb chaws Syria 1.7 million tus tuab neeg ntawd. Tab sis qhov nuav kuj tsis tau tau muaj ib qho pov thawj, yeej tsis tau muaj ib qho agreement nyob rua qhov twg le, yuav tsis yooj yooj yim los lawm hab no na. Mas tam sim no cov lus no ces yog lug ha moo ha lug xwb, tab sis nyob rua ntawm Mike kuj tas kuj tau tham me ntsis tab sis kuj tsis tau muaj ib qho agreement has tas ntawm Donald Trump hab Putin ob tug yuav lug mus koom tes dlawg tso cov tuab neeg thaj nam tawg rog tsiv tawm mus rawv teb chaws uas muaj feem xyuam rov qaab lug mus nyob rua huv teb chaws Syria. Tab sis tsuas yog has xwb, yeej tsis tau tau muab teem ua kev cai hab yeej tsis tau tau lug loo maj tib, es kuas suav dlawg paub tseeb meej has tas yog le ntawd no na. Hnub nuav xov xwm tes rau muaj le nuav xwb na, kuv yog Nyaj Foom Xeem Kws has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj, kuv nyob ntawm nuav koom mej hab muaj dab tsi los mej rov tawm ncauj tawm lug tawm suab lug es peb ho sib tham hab. Nyob zoo suav qhov chaw na.